Hello, everybody. As you know, today is the Mother's Day. Happy Mother's Day for every single woman around the world. Every woman is waiting for your hug, is waiting for your acknowledgement, is waiting that you recognize all she has done for you, all she has made for you, all she is able to do for you. So be so cute and give a hug to your mother and recognize what she is doing for you in this special day. Why not giving her a gift? Chocolate, flower, hug. Recognize, do what you can, do your best, because your mom is not waiting for an expensive thing, for a huge thing. It would be simple, but it means much for her. Because you mean something for her. And you should show her how much she means to you. There. I choose to sing a song. It's my favorite song from Maher Zain. The name is entitled The Number Wafami. Before that, I will give my message also in Portuguese, French and Arabic. Oi, gente. Como vocês todos sabem, hoje é o Dia das Mães. Então, vocês já abraçaram suas mães? Vocês já deram carinho? Vocês já mostraram o quanto vocês amam suas mães? O quanto elas valem para vocês? Não precisa ser um presente tão caro, não precisa ser uma casa, não precisa ser um carro, não precisa ser uma coisa tão caríssima. Mas o carinho que vale um abraço, um beijo na testa, é um reconhecimento de tudo que a mãe fez pra gente, desde que ela deu luz a nós, desde que ela cuidou da gente, ela se preocupou com a gente, se preocupa e continua se preocupando, está prestes a se preocupar. Então, gente, vamos cuidar das nossas mães, vamos dar mais carinho, vamos abraçar as nossas mães. Você já deu seu presente? O que foi? Deu? Ah, não sei. A resposta não vale tanto assim. O carinho pode ser aquele momento que você entra, conversa com sua mãe, dá um carinho, um abraço, mostra o quanto você ama a sua mãe, o quanto você a respeita. Hoje você pode dar chocolate, pode dar uma flor, convidá-la para almoçar fora, para jantar. Mas será que você continua agindo da mesma forma nos próximos dias? O Dia das Mães não é apenas um dia. A sua mãe te cuidou todos os dias.
E não te cuidou só apenas no dia que você nasceu, no dia que ela deu luz. Ela te cuidou todos os dias e continua se preocupando com você. Então, gente, vamos amar nossas mães, vamos fazer de tudo para deixá-las felizes, alegres, orgulhosas de ter o filho que ela tem, de ter a filha que ela tem. Não brigar com elas, tentar agradá-las. Vamos, gente. E como vocês sabem, todas as pessoas comemoram esse dia no mundo inteiro, presenteando alguma coisa. Eu, infelizmente, encontro-me em um lugar que está muito mais longe do que vocês imaginam. Estou aqui no Brasil, em São Paulo, e a minha mãe está em outro lugar. Está no Marrocos, na cidade de Casablanca. Mas isso não quer dizer nada. Claro, estar longe da mãe é difícil. É uma coisa que traz tristeza. Mas a partir do momento que o amor da sua mãe habite no seu coração, você continua feliz. Você consegue manter o amor caloroso que você sente para sua mãe. Por isso, eu escolhi hoje cantar uma música de um cantor sueco, descendente de uma família árabe. O nome da música é The Number One For Me. Mas antes, vou deixar a mesma mensagem para minha querida mãe em francês, em árabe, porque quero que todo mundo saiba o quanto amo minha mãe, o quanto a respeito e tanto carinho que eu tenho por ela. Bonsoir mes chers amis, bonjour aussi aux personnes qui se trouvent dans des pays avec ce fuseau horaire bien différent, les personnes qui sont au Canada et les autres pays du monde. Je dis bonsoir parce que maintenant je suis au Brésil et bien exactement je suis à São Paulo. Comme vous le savez tous, aujourd'hui c'est le jour de la maman, la fête de la maman, le jour auquel toutes les mamans espèrent recevoir des cadeaux et une reconnaissance. La question des cadeaux, ça signifie pas grand chose, parce que à partir du moment qu'on donne des cadeaux et qu'on ne sent pas, c'est pas quelque chose de réel, ça signifie pas grand chose. On peut donner un cadeau, on peut donner une voiture, on peut donner du chocolat, une fleur, un bouquet de fleurs, peu importe. Mais ce qui compte, c'est la reconnaissance. Est-ce qu'on reconnaît tout ce que la maman a fait pour nous depuis la naissance jusqu'au jour où nous nous sommes sentis matures, cœur d'être indépendants. Voilà, c'est la reconnaissance. Toi, tu as déjà embrassé ta maman, tu l'as déjà montré combien tu l'aimes, combien tu la respectes et de quoi tu es capable de faire pour la rendre heureuse, pour qu'elle se sente fière de toi, le fils ou la fille qu'elle a.
La reconnaissance, c'est pas une question d'un jour, ou d'un moment, ou d'un instant. On doit reconnaître la présence de notre mère tous les jours, à tout moment, parce que c'est la maman est tout pour nous. D'accord? À partir d'aujourd'hui, soyons tous solidaires pour défendre cette idée de respecter la maman. Aujourd'hui, les gens, ils ont perdu le respect à leur maman. Ils ne respectent plus. Il n'y a plus de dialogue entre la maman et ses enfants, son fils, sa fille. Il y a toujours des querelles, des disputes, des discussions. Non, on doit mettre fin à tout ça. On doit respecter nos mamans, on doit reconnaître tout ce qu'elles font pour nous, leur inquiétude. Ils ont tant souffert pour nous faire sentir la chaleur de leur amour, pour nous faire inculquer des choses qui nous serviront dans le futur, dans le présent, et des choses qu'on a trouvées essentielles dans le passé. N'oubliez pas, sans cette personne, on pourra dire que moi, toi, elle, lui, eux n'est pas la personne qui doit être. Donc, la maman est tout. Nous l'avons bien compris. La maman, elle fait tout pour éduquer son enfant. Elle nous aide pour faire nos devoirs. Pour préparer notre nourriture. Pour prendre soin de nous. Quand on n'allait pas bien, pour faire de son mieux. Alors, nous ne devrions pas oublier ça. Dieu merci, toute personne avec sa mère dans le même foyer doit remercier bien Dieu, parce que la maman, elle s'inquiète toujours avec son petit-fils, qui restera toujours son petit-fils, quel que soit son âge, 10 ans, 15 ans, 30 ans, 40 ans, 50 ans, c'est toujours le bébé à qui il a donné naissance. Donc, nous sommes d'accord? À partir d'aujourd'hui, nous allons respecter nos mamans, nous allons reconnaître la présence de notre maman, nous allons faire de notre mieux pour la rendre heureuse. À cette occasion, j'ai choisi de chanter une chanson du chanteur suédois. Il est d'origine, sa famille, il est descendant d'une famille arabe. Son nom est Maher Zain. La chanson, c'est connu de par le monde, c'est The Number One for Me. Numéro 1 pour moi, ou la personne la plus intéressante pour moi, si on peut le traduire. Ben voilà, je vais essayer de chanter un petit morceau, ce sera pour la première fois, et on verra. I was a foolish little child,
crazy things I used to do, and all the pain I put you through. I'm now here for you, for all the times I made you cry, the days I told you lies. Now it's time for you to rise, for the things that you sacrificed. Oh, if I could turn time back, rewind, if I could make it undone, I swear that I would make it up to you. And I'm all ground now, it's a brand new day, to put a smile on your face every day. My mom or grab now, it's a brand new day, like to put a smile on your face every day. And now I finally understand your famous lie about a day it facing mine, because I've got to type mine. I never thought I was so bad. I've learned so much from you. Now I'm trying to do it too. Love my kid the way you do. Oh, if I could turn back time, right? If I could make it undone, I would make it up to you. Oh, if I could turn back time, rewind, if I could make it undone, I swear that I would make it up to you. Grown up now, it's a brand new day. I like to put a smile on your face every day. My mind grown up now, it's a brand new day. I like to put a smile on your face every day. On the number one for me, you know you are the number one for me. You know you are the number one for me. Oh, oh, number one for me. You are the number one for me. You know you are the number one for me. You know you are the number one for me. Oh, oh, number one for me. There is no one in this world that can take your place. Oh, I'm sorry for taking you for granted. Oh, I will use every chance I get to make you smile whenever I'm around you. Now I'll try to love you like you love me. Only God knows how much you mean to me. Oh, goodness. Now it's a brand new day. I'd like to put a smile on your face every day. My mind grown up now, it's not too late. I like to put a smile on your face every day. Grown up now, it's a brand new day. I'd like to put a smile on your face every day. I'm a grown up now, it's a brand new day. I'd like to put a smile on your face every day. The number one for me, the number one for me, the number one for me. Oh, oh, number one for me. وقبل الختام سأتوجه برسالة باللغة العربية لكل الأمهات في كل بقاع العالم، وأريد أن أهنئهم بمناسبة عيد الأم، وأتوجه لهم بأحر التهاني والمتمنيات، وأتمنى من كل الأبناء أن يكونوا بارين بآبائهم وأمهاتهم، لأن الجنة تحت أقدام الأمهات، وأن تكون العلاقة بينهم وبين آبائهم علاقة ود واحترام، لأننا في أمس الحاجة لأن يحترم الأبناء آباءهم وأمهاتهم، لأن لو في حالة ما احترمنا أمهاتنا سنشعرهم بالسعادة
والود والاحترام. والأم هي المكون الأساسي لكل أسرة، فلنحترمها ونقدرها ونعطيها مكانتها. فعيد الأم هو فقط فترة يوم 24 ساعة، لكن احترامنا لأمهاتنا يجب أن يدوم طيلة الوقت. هذا لا يعني أن بإمكاننا أن نرجع كثيرا مما قاموا به من أجلنا، ولكن هو قدر بسيط. كل واحد منا بإمكانه أن يعبر عن حبه واحترامه لأمه وتقديره لما فعلته من أجله. كلنا اليوم شعارنا واحد: احترام أمهاتنا، تقديرهن، والقيام بكل ما بقدرنا الإمكان لكي نجعلهن من أسعد الأمهات في العالم. والسلام عليكم.